Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya Allah. Tidak ada cahaya itu bagi orang yang masih dikandrai oleh kejahatan. Ureuëng yang selalu berbuat maksiat, walaupun dia diberikan kesempatan untuk mencari ilmu agama, tapi ilmu itu tetap tak bermanfaat. Kiban iéleumé nyang hana bermanfaat, tajak beuet na, tapi agama hana bak geutanyoe. Hana aturan. Jak beuet na tiep malam, piasan teuh lagée-lagée thot. Nyan geukheun ilmu tak barakah. Ilmu tak bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu, dengan singkat ceritanya, ilmu bermanfaat adalah ilmu yang dapat menambahkan keyakinanmu untuk engkau akui akhirat lebih penting daripada duniamu. Dunia ini dipenuhi dengan kegelapan, dalam artian di dunia ini terlalu banyak dosa dibandingkan dengan pahala. Manusia lebih condong untuk berbuat salah, berbuat dosa, daripada dia ridha dan rela untuk berbuat yang namanya ibadah kepada Allah Ta'ala. Ad-dunya zulmun. Gambarannya ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan. Wa nuruhu ilmun, cahayanya kegelapan adalah ilmu agama. Para alim ulama neugambarkan pengaruh syaitan dalam kehidupan geutanyoe manusia. Awwalu yaltabisul iblis alal nas yasudda alal ilmi. Nyang phon-phon dikeurija lé Iblis, awal mulanya Iblis menjebak manusia dalam kejahatan, maka cara syaitan, dia akan menggunci rapat-rapat sehingga manusia itu tidak tahu alamat di mana ada ilmu agama. Pakon meunan? Pakon meunan jipeulaku lé Iblih? Karena Iblih jiteupeue. Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya Allah. Tidak ada cahaya itu bagi orang yang masih dikandrai oleh kejahatan. Orang yang masih senang berbuat maksiat, maka orang itu tidak akan pernah bisa aman dengan mencari ilmu agama. Tajak beuet na sabe Teungku, tapi dia mantong beuet teuntang ureuëng nyoe. Tateupeue ngon jak beuet nyan peureulée. Iéleumé lah tukang peuseulamat geutanyoe, iéleumé lah tukang peuseulamat aneuëk geutanyoe, iéleumé agama lah nyoe iéleumé lagée nyang na dalam dayah nyang teungoh tameurunoe lé geutanyoe. Kita tahu ilmu itu kita butuh dan sangat penting. Tetapi pada waktu yang lain, tanyoe tajeuet peugah, malam singoh mantong kujak beuet hana mangat sagai badan. Nyan pakon nan keujadian. Karena nyan mantong na dosa. Mantong na dosa dalam jiwa teuh, mantong terbebani pikiran, akal pikiran geutanyoe untuk mencari kebenaran. Ureuëng yang selalu berbuat maksiat, walaupun dia diberikan kesempatan untuk mencari ilmu agama, tapi ilmu itu tetap tak bermanfaat. Kiban iéleumé nyang hana bermanfaat, tajak beuet na, tapi agama hana bak geutanyoe. Hana aturan. Jak beuet na tiep malam, piasan teuh lagée-lagée thot. Nyan geukheun ilmu tak barakah. Ilmu tak bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu, dengan singkat ceritanya, ilmu bermanfaat adalah ilmu yang dapat menambahkan keyakinanmu untuk engkau akui akhirat lebih penting daripada duniamu. Na lahé ka nyan bak geutanyoe. Watée meukaleueng-kaleueng keubutuhan pribadi deungon keubutuhan agama, soe awai tapeuna lé geutanyoe, inan na jawaban. Nyang ka jeuet meukleh-meukleh keujadian malem ngon kriet. Malem ubé malem, kriet lagée thot jih. Malem ubé malem. Keu masalah maksiet baten nyoe teutap teujadi. Karena han konek, han meuitem sambong. Meunyoe iéleumé agama nyoe ka itreun dalam até, maka tujuan iéleumé adalah untuk tatakdis até geutanyoe, Bék sampai até geutanyoe dianggap penting masalah dunia. Man bék lé tamita péng Abiya, mita syedara meutuwah. Kiban bék tamita péng? Karena ngon péng nyan tanyoe jeuet tajak u Meukah, ngon péng nyan tanyoe jeuet tapeugét dayah, ngon péng nyan lé geutanyoe jeuet tabantu ureuëng susah. Péng mita, watée kana ho taba, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," kata Rasulullah. Jadikan duniamu sebagai modal untuk akhiratmu. Jadi, tanyoe dalam dunia nyoe, nyoe keuh nyoe masalah. Iblih diilah daya, diusaha, tanyoe tucoe Nabi Adam, bék mupikeran teuh keu hana iéleumé agama. Hana susah teupi. Aneuëk tanyoe hana jak beuet, hana peue-peue, peurumoh tanyoe hana geutem jak bak majlis taklim, hana masalah. Itanyoe droe teuh hana hadir, nyan pih tan masalah. Nyan berarti kasah tanyoe dikuasai lé syaitan. Kenapa iblis menjauhkan cucu Adam daripada ilmu agama? Karena iblis tahu kalau manusia cucunya Adam mau belajar ilmu agama, dia tidak akan pernah mau menerima pengaruhnya syaitan. Nyan meunyoe ka tatem jak beuet teungku, nyan pintoe turi Allah kana. Meukleh-meukleh jih teungku, seupôt ngon peungeuh meukleh. Meunyoe peungeuh lagée nyoe, meunyoe seupôt lagée jih. Watée ka trok peungeuh gadôh seupôt, watée brat seupôt, lagée gerhana, buleuen 30 tamah gerhana lom, ubé raya tapeuhu lampu teutap han jibeudôh cahaya. Lampu na, cahaya tan. Gét tanyoe jak lam sagoe. Tieb malam na tajak beuet, tieb uroe na tajak deungoe agama. Tapi tanyoe udeb teuh lagée-lagée thot. Hana meutamah lagée na iéleumé agama bak geutanyoe. Nyan nan tukon pakon. Nyan pakon nyan meunyoe taneuk jaweueb. Dosa yang kita miliki lebih besar daripada cahaya yang barusan kita dapati. Até taloh han deuh, han jiôh ijak. Lagée teuntée malap kaca. Maka nibak malam nyoe, alhamdulillah, Allah neubri keuseumpatan keupada geutanyoe kareuna mantong na maghfirah Allah. Kareuna na keubaikan-keubaikan nyang tanyoe lakukan, sehingga hana meubeban geutanyoe acara lagée-lagée nyoe. Pat nyang na beuet tatem jak, lam ujeuen tamita acara, pokok jih geutanyoe beutrok teuh. Keu masalah hana jeuet nyan makan, nyan kan masalah nyang tailah daya geutanyoe bék jeuet, tajak tajak mita, tujuan keu jeuet, hana geubri jeuet nyan hak Allah. Tapi tanyoe han susah teuh lé bak tajak beuet nyan, bak tajak mita iéleumé agama. Beurangkapat geutanyoe akan tausaha, tailah daya tajak mita. Maka keupada geutanyoe-geutanyoe nyang ka neubri lé Allah, ék tapeubuet nyang lagée-lagée nyoe, ucaplah, "Alhamdulillah, ya Allah, Engkau masih sayang kepadaku. Engkau masih menganggap daku orang baik, ya Allah." Pat tanda ureuëng gét, sabe na geupeugah lé gurée geutanyoe, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik itu, orang yang baik dalam ilmu Allah, orang itu selalu Allah Ta'ala pilihkan untuk memahami agamanya Allah. Ngon tajak beuet, insya Allah, tanyoe jeuet keu ureuëng gét. Ka teuntée gét ngon tajak beuet. Oh, nyoe teungku na jawaban lom. Tapike tanyoe ngon tajak ék-ék beuet, ha? Ngon tajak ék-ék beuet, pat nyang na beuet tabeudôh tajak, nyan ka syeuruga aju, kon syeuruga buat nyan. Na pat tamusyawarah neupuruh lôn bira. Ha, ting. Ngon tajak beuet, kana harapan tanyoe keu gét. Kana harapan tanyoe keu jeuet. Man ék ka teuntée jeuet ngon tajak beuet, nyan kon tanyoe jok jawaban. Nabi. Nyoe keuh nyoe nyang geupeuturi lé Nabi, Islam adalah agama untuk mengarahkan umatnya supaya manusia itu mau berhijrah dari masa ke masa. Agama Islam, agama hijrah. Agama yang selalu saja mencari celah bagaimana dia lebih mudah kita pahami selama kita masih berada di dunia. Itulah Islam. Meunyoe tanyoe tapeugah droe Islam han tatem hijrah, nyan meumasalah Islam nyan. Nabi neupeugah, "May yuridillah," ureuëng nyang geupiléh lé Allah Taala jeuet keu ureuëng gét, "yufaqihu fiddin," ureuëng nyan geupeumudah lé Allah Taala untuk paham agama. Roh lam kawan ureuëng jak beuet. Awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama turi Allah. Meunyoe Allah hana taturi, han sah. Entak ngon maté tanyoe hana agama. Ureuëng hana turi Allah, han sah geupeugah droe geuh meuagama. Tapi meunyoe ureuëng ka geuturi Allah, nyan adak hana geupeugah, gobnyan meuagama, gobnyan meuagama. Makna jih pakri, meunyoe geutanyoe ka taturi Allah, ka teuntée agama Allah adalah Islam. Dalam Islam, seumayang lima watée nyan hana payah gob peurintah, karena peurintah Allah. Tacok aneuëk tajak mé u dayah, tajak paksa droe, tajak ikot majelis taklim. Nyan tajak paksa droe teungku keu tateurimong Islam. Pakon? Karena geutanyoe meunyoe hana soe paksa untuk turi Allah, ipeuleumah peue laén lé Iblih. Meunyoe han tatueng agama, Iblih ijok donya. Agama ata geujok lé Allah, donya ata dipeuleumah lé Iblih, walaupun ata geupeugét lé Allah. Man pat tanda ka gét deungon gara-gara tajak beuet? Ya, meunyoe nyan tatanyong, nyan sama dengan na keumajuan. Peue keumajuan? Keumajuan dalam memahami agama. Nabi selanjutnya membicarakan pada sahabat, "May yuridillah," siapa-siapa yang dikehendaki Allah, Allah akan memilih siapa yang Allah Ta'ala sukai, orang itu akan mudah untuk berada dalam tempat memahami agama, lagée pesantren. Dan lagée majelis, lagée tempat-tempat laén. Tapi, meunyoe ka trok bak watée Allah Ta'ala geutueng geutanyoe keu gét, Nabi neukheun, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Nyan ka laén cara geupeugah. Meunyoe may yuridillah, nyoe gata-gata adik-adik nyang mantong teungoh beuet, ha, isim mausul nyan beujeulaih. Ha, isim mausul, teuh silat, teuh aid, kiban mausul nas, kiban mausul musytarak, nyan beumuphom. Sabab meunyoe han jeuet tata nyan, han tateuoh boh hadis. Han tateuoh boh makna hadis. Meunyoe han jeuet tata nyan, hana peue tapreman droe tak boh makna Quran. Aphai Quran beurangkasoe até. Asai na watée aphai aju. Tuoh asoe Quran na, nyoe até beurangkasoe. Nyan ka payah ngon ileumèe camci-camci. Ka payah beuna ileumèe kaedah untuk memahami kosakata yang na dalam Al-Quran. Karena Al-Quran ini didatangkan dengan bahasa Arab, kita mesti belajar dengan bahasa yang terarah, pemahaman yang benar dalam bahasa Arab.